Si le vent du nord ouvrait la porte. À Samia Youssouf Omar. Les bruits de l'automne rendent la maison à ses murs, nos yeux à l'éblouissement des pierres bleues d'ici, à l'aigu de leurs arêtes, nos mains, stupides à battre l'air de tous leurs nœuds de vieilles planches, retournent à la solitude des poches. Nous marchons sur des phrases. Des paroles anciennes nous enveloppent de tous leurs yeux perdus. Nous respirons mal. Près de l'églantier aux portes entr'ouvertes, penchés sur les graviers de ce qui reste d'eau dans le fond du ruisseau, entre Saponaire et Linaigrette, il y a dans ce que je regarde juste de quoi éclairer de biais les sables du jour, où l'on peine à marcher, trop meuble, trop chaud. Si le vent du nord ouvrait la porte, un flot de feuilles mortes entrerait avec l'ombre des jours passés. Un silence, épais, serait le corps du froid, le même qui dut étreindre une dernière fois la femme au fichu noir dont je vois la lumière chantourner l'ombre sévère du visage, tandis que le temps sur elle claque sa porte. Et ce que je vois tourne avec la lumière dans des tourbillons de blancheur, et c'est toi qui prends mes yeux, toi que j'avais vu sans te voir à Pékin, lors de la cérémonie d'ouverture des Jeux Olympiques d'été de 2008. Oui, ce que je vois, c'est toi. Toi, dans ces temps de méduses pourries où hommes, femmes et enfants finissent par se débattre, dépouillés de tout dans les bois mortels de planches disloquées, dans la mort bavarde des vagues, loin des sables aux lumières qui brûlent, loin des mains coupées à l'écart du soleil, loin des orties de la loi qui font saigner les femmes sous le noir des étoffes, quand trop de doigts aveuglent les lèvres et défigurent les bouches en tombes dévastées jusqu'au silence. Oui, je te vois, et c'est ton désir qui cabre mon regard. Rejeté en arrière, il s'étire jusqu'à ces jours d'hier, quand de toute la fierté de ton corps, tu fuyais l'asphyxie, les araignées de la peur, les scorpions du sommeil, les démons de la nuit qui te voulaient couler dans les voiles, cachés, bande sur bande, momies sans vie dans la vie. Hier, quand toi, tu voulais courir, courir sans compter les notes claires des enjambées, le feu dans la gorge, la roi de la poitrine et du cœur, et que ton corps te suive. Courir, ce fut alors partir, risquer l'ampoule des soirs d'été, s'ouvrir à l'inconnu du voyage, risquer l'étranger, aller vers l'enfant, ce riverain de l'impossible, dont les jambes avaient levé de toute leur innocence la poussière des pistes. Et partir, ce fut mourir, partir tout à fait. C'est là que je te vois, maintenant, avant que tu ne sombres. Seules tes mains courent entre l'eau et l'écume. Un temps, ton désir, ces flammes farouches ont éclairé l'eau noire. Cela n'a duré que l'espace d'une course liquide. Le dernier mot est resté au sable et aux pierres de Somalie. La gravité de leur enfer t'avait rattrapé. Insouciante, dans ses clapots, la mer a consumé cette énergie du malheur qu'alimentaient tes sourires, et cet espoir qui gonflait hier les plis de ton drapeau sur la cendrée du stade olympique le 8 août 2008 à Pékin. Maintenant, la lumière baisse et dérape sur la mer. Le soleil en finit avec le possible et ses masques, ses loups et leurs froissements de voilettes. Tout est lisse et vide. La mer, cimetière sans porte, calvaire sans croix,
sans lanterne des morts, repasse son velours noir. Il ne reste rien, tout est calme, à faire peur, comme après la mort d'un papillon dans l'herbe, qui, désaccordé, bleuit. Quand tout a disparu, c'est cela qui reste. Quelque chose comme cette eau rendue à son fil de lumière, qui jubile et ravit nos yeux. Quelque chose qui nous tient debout, envers et contre tout. La musique silencieuse de l'ardente mélancolie d'une soif de vivre, qui remonte comme une grande fleur rouge entre l'eau et l'écume, comme un suspens de sens serré, et cet écart qui garde le suspens, sa ligne de flottaison.